Tala whanea salulu o le whaampoponga o tala lau le tio Polynesia. Ua whatoa whatau no wai le sol por kalame o le la lao le tula fono mle amio tonu o le mtanga luenga o le whaamsinonga i le maoto le toa salamasina i songi. O le por kalame le na wala au li ai le tunu ai o pulenga o fio anga mai tu malom so stase awa ya tu iai. E la fo fina ngalo i vaenga e wha leam si iti ai oni swinga le nofo leo Samoan manati nae e pei o ta pinanga mtanga luenga o whaamsinonga mola na ia fo ito sanga ngalue wa amata. Malanga ne ai ilunga. E se tasi o matai mai le atu ano ama a vaenga o lo fia maua ia i se maalamlama anga. E pe o mata upo e vatu i leo e whapea ne le aini mōli mau i le taimia o atua i le whaamsinonga. O le isi tu na whaafatai ele mtanga luenga o whaamsinonga i le te leo lona sao i le whaanofo fi le mua Samoa peitai. Na langa ele matai lea le mata upu tau i talo sanga apili po le ase maa losi o le tulafono e mawhai ai. O na toe whai sa isi whai unga, i se whai unga apili. O le simta upu so tanga i le fili ina o se matai sao. I le sa ilinga o se nofo i se suafa matai sao le ainga. E tawana a waile ua tofia ai iai se maa losi anga o le tulafono. Tusa pe nofo i New Zealand. Sa ta tauna fasilingia e le whaamsinonga le ua tofia ai le i awai. E le i fasilingia foi, po le aso nanga waa. O le porkalamene whaatumuli ai le moto le toa salamasi nei songi tolo mai le tai au. O lo whaafoe e le fionga le ofisa silum tanga luenga o whaamsinonga. Sunga pali i John Taimalelangi ma whaapaanga ale mtanga luenga o whaamsinonga. E fitu se fulu 5 miliona tala le tupea Samoa na whaalu le fausia o le leina o satainga mai le aliti tai. Ai o mai nei, o lo ofsilingia po maua mai eini tupea le malo pele ai. O le isile a seta le malo, lo mōli maule fionga le palemia, la uli al mali e toa le wate aplaita i vau fosi, shme te wata tau na toi whaafo i mai i le malo. Ma talo aila na whono tanga ma whaalapo tonga pisinisi le malo le vanso toluai. O lo o whai share iai mo se whaamala ma le manga o le a seta. Talo o na whaavail mele nei lua fesu valbua fesu iwa. O tele iwa ai whaatasi whaasui o le palemene i se talo se tupe. O le tato keipo le. A whape foi la le mai o na whape o private companies. E tauna mai lalo nupi whaapo lalo le life insurance po lalo le utos. Le la wa mia umo la stofi vaso ne fa mato fono vapto. O le whai ungol mele nei, toi wha foi mar keipo le lalo le malo. Le fionga le palemia i le whailo inga matusi tala. Ua toi whaapopoi nei leisi whaamasino tamaitai i le mtanga luenga o whaamsinonga Samoa. I le tu o le whaamsinonga whaaitu malo. Ina ua mai a whaatauto le fionga Sili Elizabeth Jan Tang Peters. I le asolu sulfitu januari o le petai o le fionga maunga Precious Chang o tō fia e tau avea le no fō le loia Sili le malo Samoa mōle nei taimi. Na ia sau noa whaapitoa i le tā ua o le tai au malo na wha moe moe. I le whaatauto ina o le tamaita i loia ia Sili Elizabeth e avea ma whaamasino whaaitu malo. I le ana tere na minga o te whake atu wana. Ua lo fia au e a ngana fia e a ngana tuai e tu lana whaado i Sili a malo. E moli mangina le nei tu aso. Ta ua tele i ngā wena a whaapisinonga. E ala ia ai whaatauto ina o lana fionga tamatai whaasino o Sili Elizabeth Chantu Peter o se whaasino mo whaasinonga whaaitu malo. Ma moli mawina le langolango ale vasenga o whaamsino le whaamsinonga o se vaenga o Minister Kabineta fofonga fetalai o le mota ma le sui pāle mia ai o a inga mawo na a wai le sau ninga o le whaatautonga o le sunga le ofisa Sili o le mtanga luenga papali i John Taimalelangi le na whai ma fofonga o le sau ninga. O le lona se fululua ili nei o aso talu na whaalawi loa i le itulawa leo leo le ali italavo ia Antonio Mikaele o lo le loa mai lona a inga i le au vauta. Ma whaawawa i le talo sanga i le atunu e whaamole sota i le lua. Le ofisa o leo, pe asi la fiesta sis whaamtalanga i le atali. O le aso sfulu ono le masina neo i anuali, le aso mulmuli na wa ai i lona ainga i le 5 i le afiafi. Peitai, e o mai nei, o lo o whaamawina pe fo i suafo o nisi o tangata mātutua matalavou wele i maualava. Ua whaitau sanga e le o toe fo i atu ainga, ma salomia pe ua mali liu. Ai o le leiloa mai o Antonio Mikaele o le auva auta, ua latai nei i le lua vai aso,
ua tal sangaina e leo le fsoswani, a le atunu mo ni whaamtalanga maua i afsota iane se ofisa la tāne po le lua. Tala na o nei tū la mai le tio Polynesia, manuia tol mangol ne salulu.